Too much of everything is bad. Yes, so person wey e talk say nothing dey happen, when something happen, that person no go see who go rescue am. My people, my people, e don set for Yul Edochie and Judy Austin. My people, no be everybody dey take nonsense o. If Queen May dey take nonsense from Yul Edochie and Judy Austin, e no mean say another person go dey take nonsense. My people, my people, this one shock me. And the same time, e dey sweet me for body because these people need to be taught a lesson. Like, they really need to be dealt with. Like, person just need to teach them small, small lesson. At least, make dem eat small from the food wey dem dey give out since then, my people. My people, my people, Yul Edochie in trouble. Yul Edochie in wahala. Yul Edochie don enter one chance. Like, this one na the road, the end of the road for Yul Edochie. Like, seriously, this is the end of the road. You cannot be out every day accusing everybody, all the May you see around Queen May. Like, even the ones wey you no know whether they relate to or not, you will just be accusing all of them as far you see them around Queen May. That is very bad. Including the people wey dey comment for Queen May platforms dem. Including the men. Any man wey Yul Edochie see say e dey comment for Queen May post every time, every time. E notice am, e go check the page, see am say na man. Yul Edochie do send message to every of them. E go dey send message go give them. Like say na him get like Queen May life. I no know whether na him pay the money wey dem take circumcise Queen May. Or I no know whether na him give Mama Queen May medicine wey Mama Queen May take get Queen May belle. Like, seriously, this is just too much for my liking. Like, Yul Edochie need to chop small food from the food wey e dey dish out since then. That Queen May MD, that guy wey una see Queen May with for that picture, that video wey Queen May post, this picture wey una dey see so, when this man and Queen May gather sit down for the same car, sit down for the back together, e don cause gbos gbas. Na im be the thing wey e dey hot for everywhere now. Yul Edochie say if the man and Queen May no dey into relationship, why will both of them sit at the back of the car? Why Queen May no sit down for front, make the man dey back? Or why Queen May no dey back, make the man dey front? Why e be say two of them sit down together? Why e be, una remember the statement wey Queen May make for that video? Say if your eye get how e dey do you as you dey look this video so, make you remove your eye. Or if the man dey enter your eye, make you remove your eye. So Yul Edochie come take that one, take go attack the man. As I'm talking to you now, the man has dragged Yul Edochie to station. Why? Because the man don first give Yul Edochie warning yesterday. I don't know if you people watched my previous video that I posted yesterday. The man don first give Yul Edochie warning, say make Yul Edochie no send am message again. Make Yul Edochie no attack him again. That personally, make Yul Edochie no send am message. Una know na, Yul Edochie with the bad head, the coconut head. E no hear because e think say everybody go be like AY and Obi Cubana. E no know say the connection, the friendship wey e dey then, when all, because they were all friends together. They were all eating in same plate, dining together in same table. So e no know say na that love, that friendship, na im make AY and Obi Cubana never take do him something. E no know. But e come think say the way wey Obi Cubana and AY take calm for am, e come think say im go fit use am still take do another person something, that person go still come. E no know say everybody no be the same, no be everybody. E just be like this dragging wey dem dey drag some people for social media. Not everybody that can take it. Some people will enter into the pre-pre because of those dragging, while some will be very strong more than even before. Queen May, una think say all these things wey dey happen, say e no dey affect Queen May, but just she decided to be strong for herself and her remaining three children. But yet, Yul Edochie keep dragging this woman. Yul Edochie keeps stressing this woman. Yul Edochie keeps doing more havoc. Like, he keeps hurting this woman. My people, as I dey talk to una now, that guy don drag Yul Edochie reach police station. The next thing wey we go dey hear now say the Edochies go start to dey go dey beg the guy say make he withdraw the case, make he abeg. As their son dey accuse the man since then, the family no talk o. I just, like, they really dey talk am say akpe gba wọn. Person really dey take, like, e dey take time before you go really know person. And amala wa if you no enter house, you no go know how that person be. We all was just thinking that this family, they are one of the best family in that industry, if not in the country Nigeria. We all were thinking that this family is just like a responsible and calm family. Because the thing don get how e be. I wish Yul Edochie family dey handle something well. This matter e for no reach like this. I wish they handle this matter well. This matter for no reach this stage wey e dey so. Okay, another one don still dey happen now, and this one go hot o, because you cannot just be accusing everybody around Queen May, both male and female. Yul Edochie go see any male around Queen May, e go say that they date each other. E go see female around Queen May, e go say na dem dey spoil Queen May. Una forget wetin Yul Edochie papa talk. He said it publicly. This one no be wetin person dey talk. For interview for that matter, no be just normal talk. He said that Queen May, the painful part of all this matter is that Queen May is taking advice from other people. That is the problem. So, which means, because say Queen May no accept polygamy, na advice wey Queen May take from other people, like the Edochie, some of una, make una zukwanike, wagbere or twagbe ma. Iri atwagbo fia, or na fia na. When rope too tight, the rope go cut. Na im make the rope cut now wey be say na shame and disgrace come dey befall so many of them. How can they say that Queen May is taking advice from other people, which means na im make her she no accept polygamy? Too much of everything is bad. Yul Edochie, you go learn, and you will learn in a hard way. Yes, you will learn, and you are going to learn in a hard way. Everybody is not the same. E get some people wey you go talk to, they go say, "Make I leave this person, this person no get sense." E get some people wey you go talk to, their last breath, like their last strength, na they go take drag you. Their last strength, na they go use take drag you. And now you want jam now. Because this man, maybe this man, he get wife now. We don't know. I don't know anything about the man. So I'm just saying, maybe he's a married man. Or even if he's not a married man, a man like that has a serious relationship. You want go destroy the relationship, abi? You want go destroy the marriage, abi? Nobody wey warm no dey chop something for their belle. Nobody wey no dey think. Even if e get wife, the wife fit sit down reason am sometimes say, "Abi na truth this man dey talk?" If e dey into relation, the girl fit still sit down reason am say, "Abi na truth this man dey talk?" But fine, dem no go just conclude. But they go still dey reason and go this side and this side. You want to destroy that man's life, abi? Because he give Queen May business, abi? He pay for it. They paid for their every ambassador that Queen May has been getting. She's collecting money for it. It's not free. Even the ones wey they do for a friends, the priceless, cute Michano skincare, na money. My people, God go bless una. God abeg make we not jam all these kind people for our life. In Jesus' name, amen. Don't forget to share, like, leave your opinion at the comment section. Subscribe if you haven't, and follow me on my Facebook page. Bye.